Hello family members khan, sobke Isu morom salam janai di ase. To aji to moi family members khan apuni khan ke moi thank you kobole ekta mon jai etu pra. Kiman jon moi ke huru dangor kiman jon pra moi ke support kurise, apuni khan ke bishi khushi pa kotha ekta kobole mon jai ase. To aji to moi video alag handicraft aro kam kura video moi loi nahibo. To aji to moi apuni khan ke thank you kobole ekta mon ase. Etu moi kobole mon jai. To kile mane kole moi laga video to moi kam kura aro ki ki hoile bi bhal laga video nohoi. Hoile bi apuni khan family members khan apuni khan pra ami laga video ke bhal nohoile bi support kuri kene, subscribe kuri kene, like, share, comments di kene iman bhal pra moi ena ahi jai ase. Etu pra moi bishi khushi pa kotha ena koi ase. To naluki kene moi ke ena support kuri dibi. Moi laga channel to chutu ase, notun ase. Hoile bi apuni khan pra support kuri kene moi ena uthai di ase, bishi khushi paise. Moi dibole eko nai, hoile bi suku pra nidikha Jisu Krista pra apuni khan ke ashirbad pabo. Aro moi bi apuni khan karne hodai din prarthana te yad kuri thakibo. Aro bi nalukhi kene moi kiman bi moi video moi pathabo, sathi khan ke bi ena share kuribi, aro share kuri kene sathi khan ke bi support kuri dibi, ena koi dibi. Aro ekjon ekjon karne prarthana te yad kuri thakibo. To aji to moi laga channel ke, moi laga video ke 1K pahunchai dia pra moi bishi khushi pa kotha ena etu ena koi ase. To family members khan ena nalukhi kene moikhan eke logo moikhan ena thakibo, prarthana te support kuri thakibo. Ki kam hoile bi ekjon ekjon ke support kuri kene morom baji kuri kene thakibo de koi kene moi laga subscriber khan ena 1K pahunchai dia pra moi bishi khushi pa kotha ena koi ase. Kotha prai moi apuni khan ke words prai moi thank you ena koi ase. To moi dibole eko nai, etu suku pra nidikha Isu prai apuni khan ke ena asis pabo de koi kene family members khan ke moi etu short pra etu kotha ena koi ase. To ena nalukhi kene moikhan log kuri thakibo, prarthana te yad kuri thakibo, aro modot baji kuri thakibo de koi kene moi etu ena koi ase. Sob family members khan ke moi laga salam aro moi laga thank you koa kotha eman tak ena koi ase. Thank you.